السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer an Islam e ser an Islam, tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, li pe permet nou pou kontigne avek nou letid de sa gran parkour ki nou tou, san okenn distinksion, nou pe atann e ki nou pou bizin travers par la. Kom enn kontinite dan nou parkour de lamor, nou finn ariv ziska ki finn fini met nou dan nou kabar. Bann evennman ki pran plas dan kabar. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan finn met enn esklav dan so kabar e so bann konpagnon finn vir ledo avek li pou ale, e ki li pe ankor pe antann le son de zot soulie, de anz vinn kot li, zot fer li asize e zot demann li, ki to ti pe dir konsernan sa personn la, konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kanta enn mu'min, li pou reponn a kestion de sa bann anz la. Mo temwagne ki li lesklav d'Allah e so mesaze. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pou dir li, sa mu'min ki finn reponn a kestion de bann anz, kouma nou ti aprann lexame ki nou tou ena pou fer, pou pas par la, kestion ki nou tou nou pou gagne dan nou kabar, parmi bann premie etap dan kabar. Alor, enn fwa ki li finn reponn sa kestion la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, O Allah, fasilit nou pou reponn sa kestion la. O Allah, akord nou enn kalite lavi ki pou fer kom rezilta ki nou pa pou gagn difikilte dan kabar pou reponn a kestion de bann anz. Kan nou pou reponn nou kestion bien, avek fasilite, pou dir a nou, get to plas. Get to plas dan dife lanfer. Allah finn donn twa, an esanz de sa, enn plas dan Jannat. Allahu Akbar, touzour nou pe dir, bann frer e bann ser, Napa servi zis nou zorey, fer enn vizion. Fer enn vizion dan sa moman la. Ki kantite lazwa pou ranpli nou leker? Kouma nou pou resanti nou? Pe montre nou lanfer, lanfer ki nou finn et esape de sa. Pou rekonfort nou. Allah subhanahu wa ta'ala, an sign de felisitasion a nou lobeisans a li pandan nou vivan lor later. Se la, lerla ki nou pou konn valer nou bon lavi ki nou ti amene lor later. Si aster la, nou pe santi ki li pa fasil, kouma frer Sabir inn dir taler la, li pa fasil pou viv lislam otantik. Fas a kritik de bann dimoun, fas a mantalite de bann dimoun, sirtou dan enn lepok fitna. Me sa zour la, sa ler la, nou pou konn valer pasians ki nou finn pran. Nou pou konn rezon, nou pou kone ki nou ti ena rezon sa bann moman la, sa bann zour la, ki nou finn pran pasians, malgre tou kritik, malgre tou bizar ki nou ti bizar dan regar dimoun. Li pou trouv sa dimoun la dan so kabar, li pou trouv lede. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, kanta enn mounafik, enn ipokrit, ki Allah protez nou, ki Allah pirifie nou leker kont nifaq, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont nifaq, kont lipokrizi. Kanta enn mounafik e enn kafir, ki Allah protez nou kont koufr. Pou demann li, ki to ti pe dir konsernan sa personn la, konsernan Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li pou reponn, mo pa kone, mo ti pe dir seki bann dimoun ti pe dir. Alor pou dir li, ni to finn kone e ni to finn swiv selwi ki kone. Ni to finn kone, to pa finn fer okenn zefor pou kone. To pa ti interes pou kone, parski pa ti to priorite sa. To priorite ti sanze, to lobzektif de to lavi ti sanze. To ti ena bann lezot priorite dan lavi. E Seytan ti pe fer twa krwar ki to ena rezon. Sa zour la ki to pou al kone ki to ti dan lerer vremem. Ni to finn kone e ni to finn swiv selwi ki kone. Answit, pou bat li avek enn marto an fer, enn sel kout. E alor, li pou kriye enn kalite kriye ki tou kreatir ki dan so alantour, tou kreatir ki dan so alantour pou tann sa kriye la, eksepte bann djinn e bann insan. Hadith dan Bukhari. Ser frer, ser ser, nou kapav pe pas kot kabaristan azordi. Nou pe trouv bann kabar devan nou. Komie parmi nou azordi kapav petet li pe pase, marse oubien dan loto oubien lor so motosiklet, li pa mem rann li kont li pe pas kot enn kabaristan. Li pa mem rann li kont ki ena bann kabar. Li pe pas kot bann kabar. So lamizik pe tap plin. So bann koze initil pe tap plin. So bann plezantri pe tap plin. Petet mem Seytan a se pwin inn gard nou dan loubli konsernan sa bann realite la. Kapav petet ena mem pe fer fars, pe tir plezir avek so kamarad. Ser frer, ser ser, parski nou finn oubliye ki ete sa plas la, ki pe traverse, ki traverse dan sa plas la. Ser frer, ser ser, dan enn hadith raporte par Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, o bann dimoun, pou fer lexame avek sa oummat la dan zot kabar, kan finn anter enn personn e ki so bann konpagnon pe disperse de li pou ale. Bann dimoun ki ti vinn, ki finn vinn kit li, ki finn asiste so mayet, ki finn vinn ziska kabaristan, inn fini, inn atann met li dan so kabar, aster pe kit li pe ale. Enn anz vinn kot li avek enn marto dan so lame. Enn anz vinn kot li avek enn marto dan so lame. Li fer li asize e li demann li, ki to dir konsernan sa personn la? Vedir konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn kikenn finn dir, o mesaze d'Allah, tann sa. Le Profet d'Allah pe adres a bann sahaba, enn parmi kan finn tann sa, li dir, ya Rasoulallah, pa pou ena personn ki pou trouv enn anz pe debout kot li avek enn marto, exsepte ki li pou perdi kontrol lor so lespri. Kouma nou pe dir, pa zis ekout avek zorey, reflesi, fer enn vizion. Ou dan ou kabar, bann ki ti vinn kit ou, ou fami, ou rises, pe kit ou pe ale. Anz finn vinn met ou asize dan ou kabar pou kestionn ou, enn marto dan so lame. Sa sahabi la pe dir, ya Rasoulallah, dan enn sitiasion koumsa, be nou pou fini perdi kontrol lor nou lespri, panike, lafreyer. Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, Allah fer bann ki finn amenn iman tini ferm avek laparol ferm dan lavi dounia e dan axirat. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Allah fer bann ki finn amenn iman. Fer atansion, kone osi ki kalite iman. Iman kouma Allah oule. Enn iman ki pa finn melanze avek koufr. Enn iman ki pa finn melanze avek shirk. Enn iman kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegne dan le Koran e kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou atraver la sunna otantik. Selwi ki ti ferm dan so iman, Allah pou fer li tini ferm avek laparol ferm dan lavi dounia e dan axirat. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan selwi ki mor lor dezobeisans Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pou retourn le dezobeisans so rouh dan so lekor, e li pou antann son soulie de so bann konpagnon ki pe vir ledo de li pou ale. Li pe tann so bann konpagnon zot son, zot pa, ki pe kit kabaristan pe ale. De anz ki pou reprimann li briskeman, pou fer li asize. Answit, de anz la pou demann li, "Man rabbuka?" Kisannla to Rab? Vwala nou papie lexame. Vwala kestion de nou lexame. Kisannla to Rab? Li pou reponn ke dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala pandan nou lavi. Get kot nou pou al regrete. Get kan nou pou al regrete. Li pou reponn, "Ha, ha, mo pa kone." Zot pou demann li, "Ki to din, ma dinuka?" Li pou reponn, "Ha, ha, mo pa kone." Zot pou demann li, "Ki sa personn ki ti et anvwaye parmi zot la?" Li dir konsernan Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou resi konn so nom. Le dezobeisan, li pa pou resi konn nom di Profet alayhi salatu wassalam dan sa moman la. Pou dir li Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam? Li pou reponn, ha, ha, mo pa kone, mo ti antann bann dimoun dir sa. Pou dir li, ni to finn kone e ni to finn swiv selwi ki ti kone. Hadith dan Musnad Ahmad e ankor bann lezot sours. Chers frères et chères sœurs, si ziska ler nou pa ankor, si mem leta dan lekel nou pe viv, si sitiasion dan lekel nou pe viv, dan enn moman ki sa viris la pe efrey bann dimoun, e si bann difikilte ki nou pe fer fas, si sa pa ankor kas nou somey konsernan ki pe atann nou si nou enn dezobeisan lor later Allah subhanahu wa ta'ala, me omwin pran kont, ena pli pir ki sa moman ki nou pe viv la ki pe vini. Ena pli difisil ki konfinnman ki pe vini. Ena pli douloure. Chers frères et chères sœurs, sa konfinnman, konfinnman d'enn dimoun dan so kabar, dan lemond de barzakh, avek seki pou traverse avek li. Chers frères et chères sœurs, li pou totalman diferan. Li pou totalman diferan de seki nou pe viv. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li kas nou somey. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li anlev ghaflat, li anlev letarzi dan lekel nou finn rantre. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou retourn ver li. Enn retour definitif ziska nou lamor, ziska ki nou pou al fer fas sa bann evennman la. Le sahabi Amr ibn al-As ti dir, ekout lefe sa bann parol la, sa bann lansegnman la, lor bann premie zenerasion de sa oummat la, kan zot ti finn gagn sa mesaz la, get reaksion. Get zot reaksion. E nou pe sit sa parol la, parol de sa salaf la a so fami, afin ki nou osi nou santi ki li bizin, nou osi nou bizin reazir parey. Nou bizin reazir dan mem fason. Parski se mem mesaz sa. Nou finn amenn iman dan mem verite. E nou tou, nou pou bizin travers par mem semin. Alor, le sahabi Amr ibn al-As, li ti dir, kan zot anter mwa, zet later lor mwa, answit, res kot mo kabar pandan moman ki enn dimoun pran pou fer zabah d'enn samo, egorz li, koup li e partaz so laviann, afin ki mo rezwir zot konpagni e mo gete ki mo pou reponn le mesaze de mo Rab. Sa parol la, li trouv dan Sahih Muslim. Chers frères et chères sœurs, an mem tan nou pe aprann enn parmi bann kiksoz ki rekomande pou nou fer. Zordi li malere, nou redir ankor nou lignorans oubien nou neglizans fer nou negliz nou bann mor dan bann moman ki zot bizin. Zot bizin nou dua. Enn de bann pli gran kiksoz ki enn dimoun kapav fer pou enn mor, pou enn mourda, se so dua. Se dua, chers frères et chères sœurs. E dan sa bann moman spesifik la, kouma nou ti aprann dan hadith du Prophète alayhi salatu wassalam, li demann nou pou nou fer dua, afin ki sa dimoun la, dan moman ki li pe et kestione, li reponn a bann kestion de bann anz fasilman. Chers frères et chères sœurs, apre ki nou finn anter nou bann mor, nou finn met zot dan kabar, nou finn fini kouver zot avek later, li rekomande individielman, Nou tourn nou figir ver qibla. Sakenn dan so langaz ki li konpran. Enn erer ki nou bizin pa fer dan sa moman la. Li pa propis ki nou met enn dimoun la, ki li resit, li pe resit Koran, li pe lir soura Fatiha, li pe lir soura Baqara, li pe lir Yasin. E dayer, nou konn tre bien ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes nou lir Koran dan kabaristan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou lir Koran dan nou lakaz, lir soura Baqara dan lakaz, e dan enn lakaz dan lekel soura Baqara et resite, Shaytan li sove. Li finn dir nou, napa fer nou lakaz vinn kabaristan, fer swalat e lir Koran dan nou lakaz. Kiksoz ki nou pa fer dan kabaristan. Alor, dan sa moman la, kan nou finn fini met sa mourda la dan kabar, fer dua. Ki dua? Demann Allah, o Allah fasilit so kestion-repons. O Allah pardonn li. O Allah gagn pitie pou li. O Allah fer li tini ferm pandan ki li pe et kestione. Fer li tini ferm. Se sa dua ki nou demande. E bann pros de sa mayet la, selwi ki kapav pa, li pa obligatwarman bizin bann pros mem. Selwi ki kapav res la kot sa kabar la, dan sa dele ki finn presize la, dele ki pran pou egorz enn samo e pou distribie so laser. Fer dua, res la pou fer dua. Fer dua pou sa mayet la, afin ki so sitiasion et aleze dan sa moman la, dan sa moman ki li tousel dan so kabar, ek biensir ki li inpwisan. Ser frer e ser ser ki traverse dan kabar, ki traverse dan kabar, dan kabar, apre ki kabar finn pran posesion, kouma nou finn aprann, de sa mayet la, apre fitnatul qabr, kestion e repons, alor li napa terminn la. Lavi barzakh koumanse. Lavi barzakh, li koumanse, li pou dire ziska qiyama. Sa period la, ziska qiyama, apel sa le monde de barzakh. Le monde de barzakh. Alor, dan so kabar, pou ena swa li pou zwir, swa li pou zwir rekonpans, swa li pou et pini, swa pou ena azab. Azabul qabr. Frer Ehsan, dan so leson, Alhakumut Takathur, li finn pas enn tipe lor la. Ser frer, ser ser, kelke ayat Koran e hadith, kouma nou finn dir, sa bann kiksoz zame li de tro, mem komie fwa ou pou tann li, okontrer, li pli bon. Okontrer, li meyer. Pli ou tann li pli boukou fwa. Parski se bann kiksoz ki bizin grave dan nou memwar, ki nou napa gagn drwa viv dan loubli konsernan sa bann evennman la, konsernan sa bann verite la. Parski li kout nou ser. Li kout nou ser si nou finn tom dan loubli oubien dan laneglizans konsernan bann verite parey. Ser frer, ser ser, Allah dir dan Soura 40, ayat 45 e 46, وحاق بآل فرعون سوء العذاب. La mauvaise punition finn anserkle les gens de Pharaon. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Enn dife ki expoze a bann la sak matin e swar. ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. E le zour ki pou ena qiyama, pou dir a bann la, pou dir a bann anz, fer les gens de Pharaon, bann konpagnon de Pharaon, rant dan le pli dir di satiman, vedir satiman de lanfer. Ser frer, ser ser, sa ayat la, se enn de bann pli gran prev kler e irefitab. Sa ayat la pe montre nou ki, apre lamor de Firaoun e so larme, sak matin e swar, Allah pe fer expoz zot a zot a enn dife. Ki kote? E sa se dan lemond de barzakh. Se dan lemond de barzakh. Apre zot lamor, ant zot lamor e qiyama. Parski li kler dan ayat la. Sa se avan qiyama. Toulezour, zour e nwit, zot et expoze a enn dife, ziska ki pou ena qiyama. Ziska ki pou ena qiyama, lafin di mond. Allah pou ordonn pou met bann la dan enn pinision pli dir. Al-Hafiz Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, وهذه الآية أصل كبير في استدلال أهل السنة على عذاب البرزخ في القبور. Sa ayat la, se enn gran prev ki Ahl Sunnah servi pou afirm pinision de barzakh, de kabar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah akord nou tawfiq ki nou vinn parmi bann ki ena konviksion, vedir dan nou iman, dan pinision de latonb. Kontrerman a sertin bann dimoun ki Shaytan finn zwe avek zot e finn met zot dan enn dout konsernan iman dan pinision kabar. Ena ki dir, sa se enn kiksoz ki dimoun dir zis pou fer dimoun per. Zame, ser frer e ser ser, se enn pir verite ki Allah Rabbul Alamin finn ansegn nou dan Koran e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou atraver pa mal de bann ahadith otantik. Imam Ahmad rahimahullah, li dir, عذاب القبر حق. Azab al-qabr, pinision de latonb, se enn verite. لا ينكره إلا ضال مضل. Pena personn ki demanti sa exsepte enn personn ki finn egare e li pe egar bann lezot. Sa se, li trouv dan Tabaqatul Hanabila. Ser frer e ser ser, raporte par Aisha, pinision kabar, e li finn dir mwa ki Allah protez twa kont pinision kabar. Alor, mo finn demann le mesaze d'Allah konsernan pinision kabar. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, wi, pinision kabar li haq, pinision kabar se enn verite. Apre sa, mo pa finn trouv le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ekout sa bien bann frer e bann ser. Apre sa, mo pa finn trouv le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam fer okenn swalat, exsepte ki li finn sers proteksion kont pinision kabar. Ankor enn fwa, nou redir ankor pou nou konpran sertin bann hadith. Alor, li inportan nou konpran. Get la, pe koz konsernan kisannla? Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li napa finn fer okenn swalat apartir de sa. Li napa finn fer okenn swalat exsepte ki li finn sers proteksion kont pinision de latonb. Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou, si nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kreatir le pli moubarak ki later finn kone, Imamul Mursalin, imam de bann anbiya, imam de bann mesaze, ahabbul khalqi ila Allah, kreatir le plis eme opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn sers proteksion kont pinision de latonb. Ser frer, ser ser, mwa e ou, eski nou pa trouv ki nou pli bizin sers proteksion? Konbien parmi nou ki pa mem kone? Konbien parmi nou ki pa mem kone kot sa e dan ki dua, dan ki postir de la swalat ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe sers proteksion avek Allah dan preske tou so swalat kont pinision, kont kat kiksoz, enn parmi ladan, se pinision de latonb. Sa hadith la, li trouv dan Bukhari. Ser frer, ser ser, donk pinision dan kabar, se enn verite. E non pli enn foste zis pou fer dimoun gagn per. Answit, kan nou trouv ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe sers proteksion Allah kont sa kiksoz la, Dan sak swalat, sa montre nou, sa indik nou danze ki sa pinision la, li reprezante pou nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, kan enn personn parmi zot finn lir tashahhud, vwala kot nou bizin lir li dan swalat. Vwala kot nou lir sa dwa ki sers proteksion kont pinision de la tomb e ankor trwa kiksoz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith dan Sahih Muslim, kan enn personn parmi zot finn lir tashahhud, ki li sers proteksion Allah kont kat kiksoz, alor ki li dir, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Kat kiksoz: pinision Jahannam, azabi Jahannam, pinision de la tomb, azab al-qabr, kont fitna, la koripsion dan lavi, de lavi e lamor, من فتنة المحيا والممات, e kont fitna de Dajjal, من شر فتنة المسيح الدجال. Alor, ser frer e ser ser, e anmemtan nou profite pou dir, enn de bann plas ki rekomande pou nou fer dwa, apar dan sijda dan swalat, zis apre at-tahiyat, apre Daroud Ibrahim, vedir zis avan salam, fer kantite dwa ki ou anvi. Fer kantite dwa ki ou anvi. Alor, li inportan nou aprann bann dwa, sirtou bann proteksion. Proteksion kont larogans, lavieyes, kont lapovrete, kont fitna, kont bann maladi, kont azab kabar, kont pinision lanfer. Tou sa bann kiksoz ki fer dimoun ditor, e osi bann bon kiksoz, vedir bon lasante, larises ki profitab, konesans profitab. Alor, avan nou fer salam, nou demann otan dwa ki nou kapav avek Allah subhanahu wa ta'ala. Raporte par Zaid ibn Thabit, radiyallahu anhu, li dir, pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti avek nou dan enn zardin pou Banu An-Najjar, lor enn so mile, kan toutakou mile la finn sanz direksion briskeman, ziska ki li ti pre pou zet Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn get par devan li, li finn trouv, vedir li dir kat oubien sink oubien sis kabar. Li finn demande, kisannla kone ki bann dimoun ki finn antere dan sa bann kabar la? Enn personn finn reponn, mwa, ya Rasoulallah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demande, kan bann la finn mor? Sa personn la finn reponn, bann la finn mor lor shirk, ya Rasoulallah. Ekout sa, ekout sa, ser frer e ser ser, sirtou bann ki pa ankor konpran gravite shirk dan zot lavi oubien dan lavi bann dimoun, dan din de bann dimoun, dan akida de bann dimoun, dan ninport ki laspe ibada. Sa bann dimoun la finn mor lor shirk. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sertennman, pou fer lexame avek sa ummat la dan zot kabar, si zot pa ti pou aret tann sa, si zot napa ti pou aret anter bann mor, si zot pa ti pou aret al met zot bann mor dan kabar, mo ti pou demann Allah pou fer zot tann enn tipe parmi bann pinision de kabar ki mo tande. Li pa tann sa par limem. Allah fer li tande. Li bon nou presiz sa. Ki li pa ti pe tann sa parski se ghaib sa. Seki traverse dan kabar se ghaib. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam par limem, li napa ti pe kone ki pe traverse dan bann kabar. Li napa ti pe tande ki pe traverse dan bann kabar, exsepte seki Allah subhanahu wa ta'ala ti pe permet li pou li tande e ti pe permet li pou kone. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pe inspir li atraver wahi. Alor, si pa ti ena lakrint ki par per, par lafreyer, nou ti pou aret al anter nou bann mor, li ti pou demann Allah pou fer nou tann bann pinision ki Allah fer li tande. Answit, li finn vir so figir ver nou e li finn dir, sers proteksion Allah kont pinision dife lanfer. O ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sers proteksion avek Allah kont dife lanfer. Bann sahaba finn dir, ya Rasoulallah, nou pe sers proteksion Allah kont pinision lanfer. Bann meyer dimoun dan sa ummat la finn sers proteksion avek Allah kont dife lanfer. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sers proteksion Allah kont pinision kabar. Bann sahaba finn dir, nou pe sers proteksion avek Allah kont pinision kabar. O Allah, nou demann twa, protez nou kont lanfer. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. O Allah, liber nou, liber nou lafami, liber nou bann pros depi dife lanfer. O Allah, gard nou lwin de tou aksion e parol ki fer nou apros avek lanfer. O Allah, nou demann twa, akord nou le paradi, akord nou Jannat. O Allah, akord nou Jannat. O Allah, protez nou kont pinision dan kabar. O Allah, akord nou enn bon sakrat. O Allah, fasilit nou o moman de lamor. O Allah, protez nou kont shirk o moman de lamor. O Allah, napa anlev nou depi to later, exsepte avek iman. O Allah, napa anlev nou depi lor to later, exsepte dan Lislam. O Allah, anlev nou depi to later lor millat Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, ogmant nou konesans konsernan sa bann verite la e fer sa bann rapel la vinn bann rapel profitab pou nou. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou inform zot ki, inshallah, zedi swar, apre salat Isha, frer Yahya Bouden, Dokter Yahya Bouden, so sesion, li pou enn sesion spesial, li pou reponn a bann kestion ki bann frer finn poze. Alor, li pou enn sesion kestion-repons, inshallah. Jazakumullah.